Salom horas marihita saluhutna. Di hamuakan amang dohot dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion itu hata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatan itu hata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama dihamu dohot dame siat debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani itu hata na gabe jamita di partangyangata na laus epistel di minggu okuli di tanggal 2 Maret 2026. Ima hatani itu hata na tersurat di Heber bidu 10 ayat 10 sia rodi ayat 25 jala topik ni minggu padiri roha dohot hosa mengalului Jehovah, mengarahkan hati dan jiwa untuk mencari Tuhan. Hujaha mari hita tapai hutihu mari bagasan rohat tabe sonoma didok hatani itu hata. Atong aliak kadongan adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ai dibuka do dihita dalam nai baru jalan mangulu sian ribe-ribe ima daging nai. Jala adong do dihita malim nabulun sigonggom bagas ni debata. Dibahini tada potoma marrohana sitong di bagasan hagugu ni haporsiaon. Dung di urasi rohata unang be di solsoli panggorani rohai hita jaladong diburi dagikta dohot aik na yas momos mata tiup pakirimon na taparhato poti ai haposad do na marbaga-baga hosa masih atuam mahita masih pajujuan tu haholongon dohot waka ulaon na denggan unang tatadikon parpunguat tahian songon na hinasomalhon ni nadeba tung masih paingotam mahita jala lam iman yan ala lam jonok di idahamu ari i ima hatan itu hata di hamak kadongan saha porsiaun totu ikon tapar hatopok do yahita ima akanaung hinokop ni debata marhite-hite anak na Yesus Kristus. Ikon taparhatopok doi pabua aka naung hinokop nitu hatai doi hita marhite-hite Yesus Kristus. Molo dihokop maksudnya molo didok dihokop marlapatan doi diperjuangkan. Jadi molo didok rupani dihokop Tuhani do hita berarti Tuhan telah memperjuangkan kita. Ngadi perjuangkot Tuhani kita. Dihokop Tuhani doau berarti Tuhan sudah berjuang tuau demiau. Ima pangatusion molo didok rupani dihokop Tuhani. Jadi kita sudah diperjuangkan, hamu nunga diperjuangkan, aupe nunga diperjuangkan Tuhani. Songo dia perjuangan ni Tuhan itu hita, bah tutu pola dosa hatuna berkorban ate, berlelah-lelah, berdarah-darah, bahkan sahatu namate Yesusi makokopau, makokopamu, makokopita saluhutna. Jadi pola dosa hatuna mate Yesusi makokopita saluhutna. Totu di ayat 20 sadai tusidora nanaing dohononna. Ai dibuka do dihita dalan nai baru jalan mangolu sian ribe-ribe ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bulun sigonggom bagas ni debata. Maksud na malim na bulun ni ima Yesus Kristusi. Molo di hata Indonesia didok karena ia telah membuka jalan yang baru dan yang hidup bagi kita melalui tabir, yaitu dirinya sendiri. Tentu madok
diri ni Yesusi dan kita mempunyai seorang imam besar sebagai kepala rumah Allah. Ima narikot si parhato potota. Saunari akamang dohot tamuinang buhama hita menyambut pakokopon ni tuhatai tuhita. Songo dia mahita rupani manomunomu menyambut pakokopon ni Tuhani, pengorbanan ni Tuhani tuhita. Manang ahama si patu pauta. Tada naung tutuhita hinokop ni Tuhani. Jadi lebih kepada responate. Songo dia mahita merespon pakokopon ni Tuhani. Ahama na ikon patu pauta. Masadang adong respota. Molo adong majo rupani sasahala naung takas diurupi donganna di bagasan nguluna. Masadang adong respon na rupani tu pangurupion ni donganai. Katakanlah molo ala diurupi ibana kemungkinan besar molodang diurupi habbe marhite-hite na patukon aka sidabu-dabuan ba boy nama dak sikola geleng na. Ala itu ani ma diurupi ibana gabetuk sidabu-dabuan nai gabi boy ma sikola yanakon nai. Yesui rupani contohna asing. Yesui rupani dipatu donganna ibana diaka parutanganna. Ba molo dang dipatu donganna hian ibana. Ba mungkin parutangan nau pengaulo memenjarakan ibana. Alai ala adong na palubakon ibana di hagogotan nai gabi boy ibana malua sian parutangan nai. Imajo contoh na sangat sederhana. Tentu ba dang mungkin tinggal diam ibana. Paling tidak mau lihat godang dohononna tuna makokop manang tuna memperjuangkan ibanai. Si pata olodo gabe dipatupa si panganon doho takana singiru pani tadda nilas ni rohana tadda mau lihat ni rohana. Ahado alus ni ibana tupabainan ni dongan nai ima na tadok. Losongoni donuaing na taida di bagasa turpukon molo nunga ta auhot nakin nahinokop ni Tuhani duhita totu na diigil siya kita nuaing wama respota ahama nanaing si patu pauta masa dangadong patu pauta ate hama kadongan tadda ni naung dihokop Tuhani hita pinomat marhite turpukor rupani adong ma opat hal na ikon ulah honota. Tadda naung hinokop ni Tuhani au naung hinokop ni Tuhani hamu dihokop Tuhani hita marhite turpukon adong ma opat hal nuaing na ikon patu pauta. Na parjulu didok disi dibaheni tadapot ma marrohana sitong di bagasan hagugu ni haporsiaon. Dung diurasi rohata unang be disolsoli panggora ni rohai hita jaladung diburi dagikta dohot ayat nayas. Mungkin tumakas taatusi molo tajaha di hata Indonesia ate. Karena itu marilah kita menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas dan keyakinan iman yang teguh. Oleh karena hati kita telah dibersihkan dari hati nurani yang jahat dan tubuh kita telah dibasuh dengan air yang murni. Imana parjulu nanay patupaw tapoinna menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas dan keyakinan yang teguh. Molo di hata batak di doa nakiningan marroha nasitong. Menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas. Marroha nasitong madapoton tuhatai. Molorohita madapoto Tuhani ba unang manian hola badat tadi siate. Rohana dang binoto manang didia. Adong do songoni badan na do hudul disi, badan na do natarida disi. Ala yang gorohana dang binoto manang na tu dia. Jadi molo ta aplikasi horupani
tuaka parmingguon manang tuaka partangyangan moloronian marminggu manang ro ibana tu partangyangan ni batutuma di lehor rohana. Unang malaos holan na marhape sahatu nasidung parmingguon ni. Aidak pola ikon disita situa hape niaka na marmingguia te songonaka na masa diaka sikola sebahagian adong do napatu pasongoni. Jadi hola masuk di garbangi dan akirup ani dipangidu sude akka hape ni dan aki asa fokus marsiajar akka dan aki dak pola ikosongoni molorohita marminggu yesoi rupani jolo didok sia jolo akan nama buan hape di pamate ma inna asa hohom parminggu non inna hape mungkin maksud ni situai di silent majo di panenget suarane handphone nai halana molo tadokon ikut di paso ai nga adong rupani sakita no aing di handphone ni nama marnida bibel elapatarna asa fokus rupani ayolo do tutu binereng marminggu sian na hudul parjulu sahatuna amen terus saya holan namar handphone. Apalagi dia kaya anak kota na remaja do na posoi ay natutudo na yung marminggo ni naro harupani. Jadi bulus do hira na pidda tempati bahana mamereng handphone nai. Terus saya songon na di parrohakon songon na serius binereng majaha jangan-jangan nasing do dibuka disi. Jadi ima jo poin na nuaeng nabui taida sia turpukon madapot to Tuhani marrohana sitong molo di hata Indonesia didok menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas. Unang mabadan na disi alai rohana dang binoto songon di dia manang na di dia. Jadi olo do songon satabiaka inaina akaina inatai olo do badan nai di parpestani alai rohana di jabuna do mungkin tu ulau nai do lau rohana badan na do sai disi alai rohana dang disi saunari tada naung ni hokop ni Tuhani hita paling tidak ima jota patupa menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas marroha nasitong napadua hodidok momosma tatiup pakirimon na tapar hatopoti ay haposad do na marbaga-baga hosa. Di hati Indonesia dilo, marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita sebab ia yang menjanjikannya setia. Lapatan ni akamang dohot taminang suatu pola ganggu rohata di natahirimi pasauton ni Tuhani dui ditikina. Pasauton ni Tuhani dui ditikina. Ai haposad do tuhatai setia di do rupane nakidisi. Alai molojol mado na marbaga-baga honi ati bohado gabiragu hitate. Alai tuhatta do na marbaga-bagahon tutu porsia do hita diaka na tahirimi. Ai olo do dak sesuai rupane baga-bagai dak sesuai dohot harapan molojol mado namar baga-bagai atarsongon na kampanye dui data bodo begion baga-bagai sahira nasarong be persoalan rupani molo ibana terpilit sahira pegadayan molo motto ni pegadayan kan mengatasi masalah tanpa masalah hape dukudul ahado na terjadi ahado na masa ahado naro janji tinggal janji do sipata gabi adong ma nani do na japal janji palsu adong musema PHP ya memberi harapan palsu jala adong ma muse H2 Holan hata
Daksoni yang gotu hata haposat doi bana na marbaga-baga hosa tuhita. Na patuluhon didok tadda naung hinokop ni Tuhani hita masih atuam mahita masih pajujuan tuha hologon doho tuaka ulaun nadenggan. Dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Holani tutu unak pala sudi tato ya te molo didok disi masih atuam mahita ina tongma taboto akadia ma napatut si atwa taon. Unak pala sudi diparrohahon, unak pala sudi diperhatikan akan napatutima. Ay sipata naoloido pa atohu terlalu perhatian banget inna rupane. Adong do hiabi nereng video rak mangama suami istri sa meja mahalaki HP dang do sian hudulan ni nasidana dua adong mahudul tong anak boru na bagak tong mangat disi. Iti kinamakani inon anak boru naulion sakok marwa si pangano ni biasa mak rupani awro mangan sakok ma idah ni di hurum non. Jadi ala dibereng amatai buti itor humala puti bana laho pabereson idahan nalokok di hurum ni itu ani. Lau de bana tong ba dipayasi bana buti. Ba ibereng inata buru ni raja nahuduli labung naima. Bai pas-pas ma amatai rupani. Denggado nabi naini amatai alereng dang ditempak na ate. Ima jo contoh na rupani molo didok dison masyatoan saling memperhatikan ninna. Tutudang gabe sude parroha honon ate, dak sude perhati honon. Sotung gabe masalah, sotung gabe berakhir tragis. Napa opaton unang tatadikon parpunguat tahian songon nahina somalhon ni nadiba tung masih paingotan mahita jala lam iman yan ala lam jonok di dahamu ari i. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasehati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. Adong doha somalanon na ikon tatoruson berlanjut ibana rupane unang masadi. Adong doha somalani na ikon tatorucon. Dia mai songon nanidok na dibaga saturpukon ima parpunguan naung dihasomal hone. Jadi molonung ngasomal ibana tutu marsaur marpungu lautu parari Kamisan, lautu parari Rabuan, parari Selasa, inahanna dan lain sebagainya. Unang memacoho tiat to. Akka hasomalan na marminggui. Unang marsangga-sangga. Topu-topu ringgas. Topu dak terida. Unak songoni. Molo akka naung dihasomalhon ulaun nadinggan si songoni. Bah ditorucom ma. Lau songoni do nangaka partangyangan. Ido na nidok na dibaga satu pukon. Alai laus adong do hasomalan na ikut ditadikon. Jadi adong do hasomalani na ikut ditorucon. Alai adong do hasomalan na ikut ditadikon. Dia mai ima akan asosomali. Asa unang pasomal-somal honate. Jadi adong do hasomalan ya memang dak somal. Dak somal hias songoni. Alai di pasomal-somal. Agabe pasomal-somal hod dotong guarni. Nah iman waing na ikon ulahonota naupati majo taulahon asa tutuhita aka naung mangalului Jehovah jala naung hinokop ni tuhatai. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam nau kubigi hami pauratom mai asa diperbuiho katami perbuena denggan perbuena tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.